Hallo. Doa sent väle Menschen, dee froagen sikj veleicht foaken: Woo sea mott ekj schaufen, ooda woo sea kaun ekj schaufen, daut ekj kaun seelich woaren? Daut wudd bie mie uk eene Froag sennen. Un daut werkjlich es daut wia. De Bibel, dee rät von daut wie schaufen, om daut wie ons daut Broot vedeenen. De Bibel sajcht nich, daut wie kjennen em Himmel komen derch schaufen. Ekj wunda bloos, woo sea, waut wurscht du denkjen? Woo sea motst du schaufen? Waut wurscht du motten schaufen, daut du en dän Himmel kjemst? Mie es dit eene groote Froag. Bie mie, nu, wan wie derch de Jnod un daut Jesus es jestorwen fa ons, daut wie doaderch jerat sent, bruck wie uk nich schaufen fa daut, daut wie kjennen em Himmel komen. Ekj wia uk eemol en dee Tiet. Oba ekj vestunt dan noch mau weinich. Un doa sent sea väle Menschen, sea veschieden es de Gloowen, sea veschieden jleewen dee un wan see jleewen, daut see mau aun ne Kjoakj foaren un dit un daut un jant schaufen, von daut rät de Bibel nich, daut eena doaderch woat seelich woaren. Nu daut wie derch de Jnod jerat sent, daut wie jleewen kjennen. Wie kjennen jleewen, wie motten nich. Kjenn wie em Himmel nenn. Jie kjennen veleicht seenen, ekj hab mol een Accident jehaut. Un ekj haud et jespäat. Ekj sie en Fia jewast. Un ekj mucht bloos en jiedren eenen sajen, daut daut Fia woat nich utgonen, wäa no Hal jeit. Woo schrakjlich woat daut sennen, dän Dach, wan Jesus woat komen. Fa dee, waut dan nich woaren jejleeft han, veleicht jejleeft han, un oba nich jejleeft han. De Bibel es groot. Oba wie jleewen aun daut, waut wie nich seenen. Un wan wie aun daut jleewen, waut wie nich seenen, dan hop wie. Wie seenen väle Dinja passieren en dise Welt. Un doa sent Menschen, dee wellen bloos kjikjen, woo schmock dee lat, wäa du best. Okay. Dee lat soo un soo, dan woa ekj met die toopkomen. Dee haft soo un soo väl Jelt, dan woa ekj met die toopkomen. Jesus leeft ons aula jlikj sea. Daut es nich, wäa du best, woo du best, waut du deist. Un soo foaken, wan een Mensch räden deit, bloos jrod soo äwa Phone, daut hieet sikj soo un soo scheen. Wan ekj met dän toop sie, dan bruck ekj bloos eemol toopkomen, dan sajcht hee aul, dän lat soo un soo, met dän woa ekj nich mea toopkomen. Jesus deit nich soo daut. Waut de Menschen, dee doonen bie dise Tiet soo sea, sent Prädjasch jewast. Nanen sikj Prädjasch. gonen rom un supen. Han een Hurenläwen. Waut wudd Jesus denkjen, wan hee hia opp de Ieed wia? Aus perseenlich. Waut wudd hee sajen? Mie deit et soo leet om de Menschen. Oba Jesus, dee trakjt en jieda een, wäa doa aun am jleeft. Jleeft, daut hee es von doot oppjestonen, en dän Himmel jefoaren. Hee kjemt trigj. Wie foaren met. De Dach kjemt. Doa sent väle Menschen, dee sajen, dee sajen emma soo, de Dach kjemt nich. Jesus es nich, Gott es nich soo aus Menschen. Gott haft Jeduld. Krakjt soo goot aus Gott Jeduld haft met jieda een. Soo aus ekj sie sea lang em Diestren jewast, en de diestre Loag. Woo lang haft hee Jeduld jehaut? Joaren. Ekj mucht bloos wenschen, un sajen daut wie sent hia sent bloos Derchreisa opp dise Welt. Un wan wie eemol jestorwen sent, ooda wie hia wajchjenomen woaren, dee woat jleewen, waut doa nich jleewen, daut see dit ooda daut ooda jant motten doonen, daut see woaren bie Jesus sennen, dan kjenn wie uk doa sennen, wua hee es. Woo scheen woat daut sennen fa ons, dee waut wie jleewen. Daut Dinkj es dit. Dee waut nich jleewen, dee sent noch nich de Uagen oppjegonen. Dee kjennen noch nich seenen. Dee sent noch gaunz blint. Mie deit daut soo leet fa dee Menschen, oba ekj sie dankboa, daut Gott mie jetrocken haft, daut ekj kunn aun Jesus jleewen, daut ekj kunn met am toop läwen. Un daut ekj kunn de Woarheit jleewen. Wuarom woa wie soo väle Dinja? Wuarom woa wie irjent waut motten doonen? Un Jesus sajcht, jleeft. Du hast sea väl en de Bibel jeschräwen. Oba bie dise Tiet, de mieeschte Menschen, de mieeschte Prädjasch, dee wellen no daut Oole Tastament gonen. Gaunz väaren, no Moses siene Tiet. Doa wellen dee gonen Woakjen doonen. Un mie es daut Niee Tastament väl wichtja aus daut Oole. Ekj frei mie fa daut. Ekj frei mie, daut ons daut jeschonken es, daut wie kjennen Jesus läwen, soo aus Gott daut well, nich aus Menschen. Daut hee ons halpen deit, hee es met ons. Ekj wensch die aul daut Baste. Ekj wensch die Gott sienen Säajen.